Tswv Nplooj Hmoob tsev. Tus ntsuag nyuj peb pom ntawm no yog Tswv Nplooj Lauj nyob rau lub zos Noom Kaub no, nyob pom qav no yog. Yuav saib mus cab los los? Zoo nkauj kawg yom. Yeej nrau raug raug los? Hais tias muab 20 ntag. Tus nrad nrau kwv los? Phab nyuj nrab na tus no. Tseem yuag yuag xwb, yog rog ces yeej zoo nkauj lawm thiab na tus no, tes taw loj nteev na. Lawv muab 20 kiag yom. Kub zoo kawg nkaus na. Hmoob qhov twg tuaj muab? Twg twg? Ntsuab Txoov Ham los? Ntsuab Txoov Lis tim Roob Tshuaj. Yog, ces 20 lab ces kam hnub twg ces tuaj thauj no los? Koj txiv tsis kam? Los, zoo nkauj kawg yom. Nrau ces raug xwb los? Puas nyiam sib nraus thiab? Tso zov no ces yeej nrau los? Neb tus xov tooj yog li cas? Tham neb tus xov tooj seb puas muaj neeg nyiam no tau hu rau neb soj. Koj hais dua ib zaug soj. Zoo nkaus twb tsis tau muaj yim tus ne. 92906 80. Tsis tau muaj. Saib dua ib zaug na. Zoo li qhov peb pom no na, hauv pliaj muaj ob lub yim na, ib lub nyob saum toj, ib lub nyob hauv qab no. Ob hnub no lawv muab xav xav tsuaj tus nyuj muaj ntsis ntshai lawm no, ces tus nyuj tsis tshua pub mus ze heev. 929 98608. Puas yog? Yog leej twg nyiam los hu rau tus xov tooj uas hais los no na. Yog ib tug ntsuag nyuj kub tuaj zoo kawg li no. Lawv yeej tias nrau paub kub kawg, yeej nrau raug raug no na. Noob qes los yeej zoo thiab. Ko tw luv tsawv na tus no, ko tw pham tsawv li no. Npeeb los kuj zoo thiab na. Tsis tau swm neeg mas kuv qus swm kiag ces seej li seej. Puas yog? Peb nqos yuav los mas nrau neeg tas tas. Nrau neeg. Qhuas seej tsis tau. Yog. Tab sis yug tau ob hlis ces seej seej. Neb twb yuav los tau ntev tsawv no lawm? Cuaj hlis kiag yom.